Hõbedat ja kulda on ikka hoitud seitsme luku taga. Meiega püüame selles saates paotada aardekandrust, mis viib meid Tallinna kullased meistrite maailma. Kullassepad professionaalses mõistes ilmuvad meie ajalukku 13. sajandil, siis kui rajatakse linnad ja kujunevad siin välja käsitööliste spetsialiseerumised. Ja kullassepad olid käsitööliste seas kõige kõrgemalt hinnatud, kõige prestiižsem eriala ja ka selline, mis tõi kõige paremini sisse. Jah, kullassepad olid muidugi eelkõige sakslased ja kullassepa eriala oli üldse selline, mida siis püütigi reserveerida just saksa soost meistritele. Et juba kõige vanemas põhikirjas on toonitatud, et eestlasest õpipoisse ei tohi võtta. Aga muidugi tuleb öelda, et päris tähtähelt seda skraad ei jälgitud sellepärast, et kuna saksa soost meistrite juurdevool linna ei olnud alati piisav, siis tegelikult me näeme kullassepade keskaegsest protokolli raamatust, et seal vilksatavad ka paar Eesti nime. Nii 15-16 sajandist on neid täpsemalt teada neli. Nii et on võetud küll ka Eesti soost õpipoisse, aga meistriks ei ole neist teadaolevalt küll keegi saanud. Väärtuslikumad esemed meie kullassepade töödest on tallel muuseumide kogudes. Tallinna linnamuuseumis võib näiteks imetleda nii hilisemate 20. sajandi alguse meistrite kopfi- ja tavasti toodangut, kui ka tutvuda keskaegsete kullassepmeistrite saavutustega. Neil telite väga erinevaid asju. Keskajal muidugi oli suur osa toodangust mõeldud kiriku vajaduste katmiseks. Nii kirik kui ka ilmikutest annetajad tellisid kullassepadelt eelkõige armulauakarikaid, pateene, kus siis jagati armulauleiba, samuti Kristuse ihu näitamiseks mõeldud monstrantse, küünlajalgu ja teisi kiriklikes talitustes vajaminevaid esemeid. Ja mida jõukamaks muutusid linnakodanikud ja ka suuremad korporatsioonid, nagu raad ja gildid, seda enam läks neil vaja ka hõbedast esindusnõusid, nagu joogikannusid, suuri liudasid, lauanõusid. Aga loomulikult oli väga suur ka ilmaliku hõbeda osakaal, läks ju vaja arvukalt ehteid, sõrmuseid, kaelakeesid, käevõrusid ja nii edasi. Samuti külastajatele avatud Niguliste kiriku hõbedakambris särab teiste kaunite esemete seas rubiinis silmadega papagoi, mis oli rändauinnaks keskajal väga populaarse turniiri papagoi laskmise võitjale. Tähelepanuväärne on veel kunagi kanuti gildile kuuluv hõbedast kompositsioon Rüütel taras, mis on monteeritud hilisema lauakella otsa. Aardekambris on väljas ka hirvejalgadel pokaalitüüp, mis on muuseas ainuomane Tallinna. Nende hirvejalgadega tuleks alustada pisut kaugemalt kui hõbedast pokaalid. Tallinna linnamuuseumis on säilinud sellised kõrged, poolemeetrised puust hirvejalgpokaalid, mis on pealt kaetud ehtsa hirvenahaga ja toetuvad ehtsele sõrale. Ja need olid mustpeade vennaskonnas populaarsed jooginõud. Ja kui Peeter Esimene külastas Tallinna 1711. aastal, siis mustpead kutsusid ta oma majja lõbutsema
pidusöögile ja tsaarile pakuti juua ühest sellisest uhkest hirvejalast. Ja see oli tsaarile selline elamus, et oma teise külaskäigu ajaks laskis ta ühel Tallinna meistril valmistada hõbedast hirvejalgpokaali, mis siis ongi kõige vanem säilinud hirvejalgade seas ja ka siin Niguliste hõbedakambris väljas. Vene ajal oli tavaline oli see, et oli sellised kohad nagu Kullassepa mingi Kullassepa salongid ja teenindus, jah, salongid. Teenindusmajas oli seal, ma ei tea, neljandal korrusel või viiendal. Oli ka Kullassepa töökoda siin. Siin Kullassepa tänaval oli ka mingi juveeli töökojad. Aga tookord oli üks õppimisvariant oli just see, et mindi sina kuhugi Kullassepa töökotta ja siis sealt hakati siis otsast siis tööd tegema lihtsalt ja töö tegemise käigus keegi meister pandi juhendama ja õpiti nii. See oli üks. Ja teine variant on see nagu meiegi puhul siis Erki. Erki metallehistöö eriala. Meie õppisime tookord seda 5 aastat erinevalt praegustest inimestest, kes läbivad selle 3 aastaga. Kullassepa eriala oli selline, mida tuli õppida tunduvalt kauem kui mõnda teist eriala. Et kõigepealt oldi nii umbes 7-10 aastat õppipois, siis järgnesid selli aastad. Vana kombe kohaselt pidi need sageli veetma Saksamaal mõnes sellises suuremas linnas, kus oli tingimata olemas Kullassepade tsunft. Siis, kui oli soov Tallinnas meistriks saada, teeniti siin veel aasta otsa koha peal sellina mõne meistri juures ja siis tuli esitada proovitöö. Keskaegsete skraade kohaselt oli proovitöid 3. Kõigepealt kuldsõrmus, siis kirjatähtedega kaunistatud noa pead ja kolmandaks kihlaprees. Kihlaprees ja kihelkonna sõlgi, kurja silma ees kaitsvaid krülle ja muud säärast valmistab ka meister Keiu, kelle 9 tooteartikliks on vanade 18. ja 19. sajandis pärit kihelkondlike ehete koopiate valmistamine. Kirstud on täis ja olid täis ja on ka siiamaani täis ilusaid kihelkondlikke ehteid, muusime hoidlad on ääreni täis. Ja tuleb lihtsalt nüüd avada need laekad ja minna uuesti seda rada, et otsida ja vaadata ja lugeda. Ja niimoodi ma hakkasingi tegema ja nii ma olengi praktiliselt kõikide kihelkondlike ehete tegemisega hakkama saanud. Ma lihtsalt, mul ei olnud nii palju julgust, et minna kunstiinstituuti, aga samas ma teadsin, et ma ei kaota aega, kui ma lähen metallehistöödes ateljeesse. Ja mul õnnestus saada meistriõpilaseks ja kohe ma hakkasingi teostama kunstnike töid. Kavandajate järgi hakkasin töid tegema. Ja see ei olnud nagu üldse mingi probleem, nii et mulle see väga meeldis ja ei olnud nagu mingeid raskuspunkte, nii et ma hakkasin nagu ingama praktiselt selles metallitöö tegemise rütmistajast. Kui filigraanist rääkida, siis eeskujuks on Eesti esimesed filigraanimeistrid. Ja ka ajalooraamatud, mis näitavad, et on ka kaugemalt maalt siia sattunud filigraani. Ja siin ei olegi muud, kui tuleb lihtsalt kätte võtta ja hakata tegema.
ja filigraani ma teen. Nii et ma ostan kilo hõbedat ja tõmban hõbedat traadiks ja traadi keermestan ära 1 millimeetriseks või 0,85 millimeetriks. Ja siis ma hakkan teda valtsima, valtsin ta nii peenikeseks lindiks kui tarvis on ja põhiliselt ta on ikkagi ka 0,25 kuni 0,30 millimeetri vahele jääb ja sellest ma hakkan motiive kokku, tähendab näpitsatega kujundan, tegen sellised motiivid, mis mulle meeldivad ja joodan nad kokku. Kui need on valmis, siis ma panen nende peale järgmised motiivid, tekitan mitme tasapinnalise just sellise Eesti filigraani näo tekitan ehtele. Ja siis, kui on kundel soovi või mul on aega, siis ma vaatan, kas mõni kivi mängib seal peal väga hästi ja siis mul tulevad juba komplektid ja niimoodi ta saab isi tekita eeskomplekt ehteid. Igal meistril ja kunstnikul on aastate jooksul välja kujunenud oma meelis väärismetalli töötlemisviis. Harvi Vark ja Anne Roolaht on kunstnike paar, kelle valmistatud ripatsite sõrmuste kõrvarõngaste ja veel palju tehete seas leiab just kõige rohkem valutehnikas loodud esemeid. Noh, lemmiktehnika ongi see valamine ja selle valamise huvi tõttu tuli kokkupuudega muinasvalutehnikatega. Meil oli võimalus käia Käsmus viikingid päevadel ja seal oli võimalus praktiseerida seda muinasvalu. Nii et mitmel aastal sai viidud läbi seal ehtevalu kursuseid, kus me valasime samamoodi messingust, hõbedast, mere ääres, metsa all. Sulatasime metalli, tegime savist need primitiivsed vormid, rõõmutasime lõkkes ja valasime analoogselt kasutades lõõtse. Tulatasime metalli. Tähendab, see on nüüd metallitöös, on see kahatöö etapp, kus metallist eseme saamiseks nagu saadakse täpselt samasugune mudel vahast. Eks see maha töö nõuab sellist kogemust ja ta on siukene üpris tundlik ja õrn protsess. Et see on nüüd põhimõtteliselt üks Eesti aladel muinasal kasutatud ripatsi tüüp. Sellise ringi sees punutud omavahel ribad. Meie tööde hulgas on, ütleme, muinasaja ehete mõningaid koopiaid, aga see on kõigepealt, et nagu kontakteeruda oma selliste juurtega ja selle pinnasega nagu kontakti luua, kust me oleme tulnud. Et ajalugu on meie nagu lahutamata osa ja isegi see ajalugu, mis ulatub tuhandete aastate tagusesse aega, et ka see on meie päris osa. See võiks olla nüüd valukanal selle nüüd eseme külge ja valukanali külge tuleb nüüd see põhivalukanal. See peab tulema nüüd natukene jämedam. Ja nüüd, kui see valusüsteem on nüüd koos, see ümbritsakse siis valuseguga, mis kooseb savi ja liivasegust. Liiva on seal, ütleme, kusagil, no, 2/3 on liiva ja 1/3 on savi. Thank you.
tohigi väga kõva olla, et ta peab nagu peale valamist ka lahti tulema. No näed. Selle kohta, mis meetoditega eile sai see tehtud, on see nagu väga hea tulemus. No ehte kunstnike amet on selline, et ega tänapäeval ta nüüd selline elatisteenimisena on selline ikka kahvatu ja tagasihoidlik võimalus, et leida neid tellimusi ja endale väljundit. See on ikka väga keeruline ja me peame teadustama endale ja olema õnnelikud, kui me suudame omal hinge sees hoida, vee peal püsida, enda eluga hakkama saada. Ma arvan, et kui teha sellise väga hea tundega seda tööd, siis on nii, et see töö lihtsalt on nii hea, et teha ei aegu. Ja kui jääda nagu sellise ajastu ehte juurde, ütleme, või klassika, ütleme, filigraan on ju tegelikult klassika. Ja kui nüüd rääkida, et 18, 19, 2 sajandit on kihelkondlikud rõivad, siiamaani välja uhkelt väärtustatud ja jälle tõusulainel, siis on ju nii, et kui kihelkondlikud tehted jäävad, ja filigraan on, no ma küll olen üksik vapper, kes ütleb kindlalt, et jääb, aga mul on väga palju filigraani austajaid. Kunagiste Tallinna kullasseppade meistritöid võib tänapäeval leida ka rahvusvahelses antiikieeris. Tallinnas pärit lauanõusid, karikaid, sõlgi ja sõrmuseid võib ära tunda meistrimärgi ja Tallinna linnamärgi järgi, milleks oli 1842. aastani ristikujuline tanneproog ning 1918. aastani kolmelõviga linnavapp. Kindlasti jõuavad ka tänaste meistrite ja kunstnike tööd laia maailma. Vaadakem siis oma hõbeda ja kullavarud uue pilguga üle.